Nyang geutanyoe hormati gurée geutanyoe Walid, Abi dan seluruh gurée-gurée nyang laén dan seluruh tokoh masyarakat dan seluruh santriwan, santriwati dan seluruh para jamaah sekalian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Adzan wal iqamah, bermula adzan dan iqamah, artinya tiap-tiap daripada keduanya itu sunat muakkad. Karena berkekalan ulama salaf dan khalaf di atas kedua-duanya. Hukum adzan. Ho nurineng, nan teupeu adzan? Bang. Ha? Kan nyoe hai lalu bang turi adzan, mia bang turi. Mia adzan hai turi. Ha? Nan turi adzan, putra adzan nyan? Bang. Bék abang, bang. Ya. Hukum adzan dan qamat nyan sunat muakkad ka toe-toe keu wajéb. Pi sunat mantong. Karena para sahabat, para tabi'in, mandum ureuëng nyan berkekalan dengan adzan dan iqamat. Jadi adzan nyoe na neuduek iji. Geuyue adzan bak seumayang fardu nyan adzan, geuyue adzan. Mi bak seumayang tarawih hana geuyue adzan. Bentuk ka seumayang tarawih pi ka adzan. Gurhana hana sunat adzan sinan. Pi bak tarawih Aceh adzan, eh? Di Aceh geuadzan kan? Hana adzan, hana sunat adzan gurhana. Eh? Kebakaran geuyue adzan. Kemudian ureuëng neuk meuranto nyan teuadzan. Ureuëng woe lam meuranto geuyue adzan. Ka idong seperti star inan. Ka geuwoe syara geutanyoe dari Malaysia, walaupun idrop tadi. Ban geutreun seperti star, adzan ju, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ya. Nyan gobnyan terharu geuh. Watée geuneuk jak pi tabang, leubeh-leubeh geuneuk jak u haji, geuneuk jak umrah, tabang, uman seumangat sang-sang boh kurma singoh saboh empang geubuo. Ka ya? Geutanyoe duka adzan pi teuingat, mudah-mudahan meugeupok i dam-dam saboh pluek aqua geutanyoe, ya. Ya, gairah aju. Kemudian takalon ureuëng mupake pi sunat adzan. Mata eu ka eng ong inan ureuëng inong lakoe tabang aju. Allahu Akbar, Allahu Akbar, tabang aju. Nyan seungab aju, bahkan karena ka suatan ka payah piôh. Ha. Ya. Kemudian ureuëng masruk adzan. Ka. Ka. Nyan bang aju. Adzan ju beuraya. Bang puyong ju adzan. Nyan jen-jen itu. Nyan, ha? Beurapa laén? Jeuet tapeubuet tapi laén. Pendapat kuat, adzan lam kubu hana sunat. Ya, adzan teupeutreun manyét kan? Hana. Nyan pendapat laén. Adzan. Nyan ramai-ramai jeumoh, ya. Ya. Nyang jak rinong tu. Awak bang beujukôm, oh, setelah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di ureuëng inong pi ka ideh kon ka geurôi mata trok keudai. Padahai ureuëng inong cit hana jak bak kubu. Hana jak, geujak. Trok keunan sikat teuklik irama bang cukup paih. Nyan di ureuëng bang pi paih, di ureuëng deungoe bang nyan pi cukup paih. Di ureuëng bang irama cukup sedih irama. Nam deh kan keubang jih irama prang kan jeuet. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pané na iklik ureueng. Meunyoe nyang ramah tabang. Nyoe hana. Ukuran nyang hana seudeh, teudeungoe nyang bang. Teuma seudeh. Nyang ban-ban nyoe. Jadi ureueng nyoe meunyoe adan bak kubu, meunyoe adan meuleupah laén. Bak ureueng inong syahid tapeugah, walaupun tapeugah bak ureueng inong bèk jah keu patéh. Peuduek ramah prang nyoe. Nyan insya Allah ayah nyang klik bunoe payah geuim. Kiban ni bang, kiban bah na klik lé. Nyan, ka? Nyoe cit ramah-ramah kamoe oh nyoe, ya. Dikatakan orang bermula dianya adzan itu fardu kifayah. Karena sesungguh keduanya, adzan dan iqamat, itu daripada syiar Islam yang nyata. Fa'in, maka jika menjauhkan oleh ahli balad, maka jika sepakatlah ahli balad di atas tinggalnya azan dan iqamat, niscaya dibunuhkan akannya mereka. Di atas yang kedua, tidak yang pertama. Pendapat qil, adzan nyoe fardu kifayah. Lam saboh balad, dalam saboh pemukiman, ataupun lam saboh keucamatan pih jeuet beumakna, nyan teuh galak jeuet beumakna jeuet, balad. Jeuet tabeumakna keucamatan, jeuet tabeumakna keumukiman, tabeumakna keumukiman teuh nyang leubeh mantap. Lam saboh keumukiman adzan nyoe fardu kifayah, kamat pih lagèe nyan. Nyan syiar Islam sabab. Meunyoe apabila saboh keumukiman hana soe lé adzan, kamat hana lé, adzan hana lé. Meu hana lé udép, meugreb dak udép sagai lé hana kana. Nyan peundapat nyang keudua geupoh maté ureueng nyang peundapat keuphon han, nampak sunat. Na ladôm gampông lagèe nyan. Masjid udép meugreb tok. Nyan meutajak u masjid meugreb ni pih hamé peunyampoh sapo-sapo. Hai sapo dicak mangat rijak. Mudah-mudahan Leumpang Payong hana meunan. Na, na meunan? Na udép limong boh? Alhamdulillah. Ha? Di gampông kamoe kasih sayang, imum rawatib ureueng dayah. Agra ka ureueng dayah hom na tok peugah. Wa innama, dan hanya saja, yusra'an, disyariatkan akan kedua-duanya bagi maktubah. Tidak pada sembahyang sunat. Adzan ngon iqamah geuyue bak sembahyang fardu tok. Bak sembahyang sunat hana. Bèk teuk ka sembahyang duha pih ka adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Poh 9, beungoh. Bak masjid di. Hai peue ka nyan? Hai peringatan duha. Ka payah boh dia muadzin duha. Iga muadzin duhur, muadzin asar nyoe. Kana muadzin tu duha. Nyan ka hana jalan nyoe. Nyan ka? Jadi hana sunat adzan ataupun kamat bak sembahyang sunat. Walaupun sunat berjamaah. Lagèe sembahyang raya ka sunat berjamaah. Bèk di adzan nyan. Bang ka jeuem poh 8, ban gerak sembahyang ka bang lé nan. Allahu Akbar, beutôi, oh hai, sunat adzan. Kira gob buka luhur. Wa yuqalu, dan dikatakan orang pada sembahyang Id dan seumpama Id daripada barang yang disyariatkan pada barang akan jamaah, seperti sembahyang gerhana, sembahyang minta hujan, salat tarawih. Peue kheun as-salatu jami'ah. Pakon? Karena waridnya demikian pada hadis Syekhani pada kusuf. Dan dikiaskan dengannya kusuf akan semua kusuf. Ha? Jadi, meunyoe bak sembahyang nyang sunat berjamaah, sembahyang-sembahyang sunat nyang sunat berjamaah, lagèe sembahyang Id, sembahyang gerhana, sembahyang lakèe ujeuen, sembahyang tarawih, peue takheun? As-salatu jami'ah, takheun. Ha? Soe likot, rahimakumullah. Nyan salah lagèe nyan. Nyang beutôi, rahimakumullah. Nyang beutôi. Bèk panyang bak ma. Itu cit ka mangat juga, ya. Rahimakumullah. Tapeuduek. Panyang bak ma, hana peureulèe peupanyang. Nyan, ka? Jadi, seumayang tarawih sunat cit kheun, salatut tarawih kheun, as-salatu jami'ah. Han bada ngon idéh. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Keuneuk teuma keunan. Salatut tarawih rahimakumullah. Tu keunan. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Meunan beutôi. Ladôm ka meunan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Beutôi. Sép panyang. Watèe neuk dong seumayang tarawih, kheun. As-salatu jami'ah. Nyan raya that pahala lagèe taadhan bak seumayang wajéb. Ha? Ban lam hadis meutuléh seumayang uroe hana, laén geukheun. Nyan as-salatu nyan, as-salata jami'ah. Nasab di ateueh i'rab. Na teukeudi lafai ilzam ilikeue, lazim olehmu akan salat. Hal akan salat itu berjamaah. Ha? Jeuet ta, kemudian jami'atan tapeugah keu hal. Na nyang kheun as-salatu jami'atun pih jeuet. Huköm mubtada khabar. Nyang bèk kheun as-salatu jami'ah bak seumayang janazah nyang bèk. Na, bak dia na kheun-kheun? Hana, ha? Bak seumayang manyét, na? Ladôm kana jua, "As-salatu jami'ah rahimakumullah." Ini keu du'ut. Hana sunat pun dia buka babah umu. Ladôm na nyang balek lom, "As-salatu janazah," katakan. Adapun salatu janazah. So, likot, "Rahimakumullah." Kaya babah umu, ya. Nyan ka saboh lôn peugah. Kemudian nyang keudua lôn peugah lom. Nyang keudua, biasa saf nyang sibok. Sa mungken inoe mantong sibok cit. Watèe kana ureueng peugöt saf, meuseu kana peuet, bèk peuet. Limong, limong kan jih. Meuseu kana ureueng peugöt, meuseu kana nam boh. Ha, bèk nam, peuganjé, peuganjé, peugöt tujoh. Sehingga trép likot dong dua droe likot bak tujoh. Nyoe lôn peugah huköm beujeulaih dan amalkan. Iji lhèe nyang geuyue lé Rasulullah, meuseu teukeudi makmum nam droe, geuyue peugöt lhèe boh saf dua-dua droe, geupeuamphon desya manyét. Seulaén daripada lhèe, peuet saban lagèe lhèe, limong saban lagèe lhèe. Adak tapeugöt 100 boh saf, saban lagèe lhèe keukuatan. Hana payah sibok nyan, asai ka keuneuk seumayang cit kana awak sibok, awak paleng panyang lam kawan. Hai, peuganjé, peuganjé, peuganjé. Tujoh, tujoh, tujoh. Nyang keulapan kosong, peugöt kureueng. Sehingga trép lom peugöt kureueng. Nyang pasti, na dumpat lagèe nyan. Dumpat, gaséh sayang reuka lagèe nyan cit ka, uroe nyoe kamoe phom. Ka lôn tok-tok bulong, ka lôn peugah kitab-kitab. Nyan na keu surah pusaka sot-sot, nyan pusaka salah. Man ban meuninggai abu keuneuk sayah lé geuh, nyan soe keuneuk peuganjé, nyan tujoh, lapan, keu sikureueng soe. Ka nyo? Jadi lhèe nyang penting. Leubeh nibak lhèe nyan peuet saban lagèe lhèe. Limong saban lagèe lhèe keukuatan jih. Di uroe nyoe bèk lé geubuk-geubuk nyoe, peuet jeuet, nam jeuet, lapan jeuet. Asai ka leubeh lhèe ka jeuet. Nyan na sibok kan? Ha, teumé meuteukeubri, bi sibok teupak nyan ilèe. Sampai payah dong likot dua droe teuk, apah tujoh. Padahai lhèe droe ka sép, lhèe boh saf ka sép. Teukeudi nam droe makmum, dua saf phôn, dua saf keudua, dua saf keulhèe. Nyan ka? Na muphom? Buka, na soal? Ya, dipersilahkan. Saban lagèe taseumayang bak kubu. Ka lheueh meuseumiyueb, taseumayang di kubu jeuet. Nyan ka meugunci pih. Payah teuaku lom. Ya. Sah. Sangat agresif pertanyaan. Kiban, cuba ulang sikit. Ijok seudeukah, ha? Jeuet, bah na tupa. Geujak keunan, Allahu Akbar, ngom, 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 gitu kan? Watèe geuwoe, keu ijok seudeukah, cok yue. Sabab kon tupa. Keucuali watèe neuk seumayang tupa. Ikheun lé po rumoh, "Siapa yang salat, saya gaji 10.000. Yang pendek baca doa, 5.000," ikheun. Nyan payah baca haba habéh. Enggak. Yo kan, eh? Saban that lagèe neuundang lé droe ni, meuseu bak rumoh droe ni, undang kamoe meuseu. Jak lôn bak rumoh droe ni. Ilôn phon jok astagfirullah teungeut, neuundang Samadiyah, tahun thon. Nyoe tasamadiyah kepada segala arwah, po rumoh nyoe. Gèt. Na ijong Walid. Astagfirullahalazim. Aneuk buah Walid dum kah aju. Teungeut jih na sampai teungoh jeuem. Meunan sallallahu alaihi wasallam bak keulhèe lom. Sallallahu wasallam. Pruk teungeut jaga. Selalu diberi aju. Sallallahu wasallam. Lheueh pajoh bu-bu, woe meurumpok seudeukah lom 30 ribèe. Haleue, nyang bah na tupah. Keucuali tahlé, nyoe tahlé hareuem. Tupah tahlé kan? Hai tupah tahlé, sigoe palét 10 ribèe goe dua manyam meuh. Ladôm geujak pét inan nyan pajoh sikleueng. Nampak? Mudah-mudahan muho. Nyang keumeunan. Mai tanyoe taeu jih meunyoe nyang teuga teungeut tapeuyuek BO. Nyang teuga teungeut tapeuduek bhôi-bhôi keu mantong. Bèk tapeuduek si kaméng. Ka ya? Ya, ka. Pendapat nyang kuat, adak sidroe taseumayang sunat adzan. Boh bak lapangan taseumayang, boh lam gampông, boh na trok su adzan bak masjid bunoe ataupun hana. Pokok jih asai ka taseumayang sunat adzan. Ha? Meunyoe taadzan sidroe tu bèk raya that su. Tapeudeb mic sabe di rumoh asai seumayang sidroe. Gabuk gob ina. Tanyoe ka libang inan di masjid. Tawoe tanyoe neuheun, seumayang poh 2 uroe. Peudeb mic ini lom, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ka luho lom ikrai gob. Kemudian lheueh seumayang luho, takada luho baroe ka taadzan lom. Iji adzan dua boh, na adzan isma, na adzan i'lam, na adzan untuk bri thèe keu gob, na adzan isma nafsih, adzan untuk droe. Adzan untuk droe sampai rayeuk iji. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, lagèe nyan. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ka jeuet meunan. Iji meunyoe adzan untuk keudroe teuh hana payah beumeutagok lagèe bak masjid. Ha, teumé seumayang tu. Taadzan sidroe tu, taadzan, "Hayya 'alas shalah." Hai sidroe tu pun lagèe taadzan. Adzan keudroe jih, hana payah jih that. Nyan, ka? Kap ho nyan. Enteuk na geucukot lam hadis. Meunyoe peundapat laén, hana sunat adzan nyan. Ureueng seumayang sidroe hana sunat adzan. Bak tujuan adzan bri thèe bak gob. Nyoe bri thèe bak gob. Sidroe. Bak thon bri thèe. Oh, bri thèe keudroe, bak bri thèe keudroe ka geuseumayang. Nyoe tujuan taadzan, nyoe bri thèe keu gob, ka trok watèe seumayang. Seolah-olah watèe taadzan nyan putra, ya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seolah-olah lagèe takheun, ha, neujak keunoe seumayang, ka teuma watèe seumayang. Meunan muphom jih. Watèe phon-phon jameun kon tambo buka. Bu, bu, kok tambo. Meunyoe keu ureueng Aceh, hai teurimong bumoe tambo. Hai ka hai teurimong bumoe raya su. Meunyoe raya su, teumasuk tanyoe hai teurimong bumoe. Cit keulau ureueng kuat-kuat meunak hai teurimong bumoe cit. Hau beda ya musuh, beda teurimong bumoe man. Ya kan? Nyan. Kemudian, lé Imam Rafi'i na neupeugah ata nyan. Adzan geupeugah tok. Ha? Hana geucukot keu khilaf. Hana geucukot. Pokok jih muadzin ureueng seumayang sidroe geuadzan. Hana geucukot keu khilaf. Man lé Imam Rafi'i na geutarjih jalar, kheun jalur nyan, pendapat nyan. Bahkan neukheun lé Imam Rafi'i, Imam Nawawi, saban lagèe pendapat jadid bunoe. Artinya, adzan ureueng seumayang sidroe untuk bri thèe keudroe. Adzan ureueng nyang laén lom untuk i'lam. Jadi, di ureueng nyang adzan bunoe sidroe geuseumayang seucara munfarid, nyan adzan untuk keudroe sampai hari itu. Nyan, kan? Ureueng inong hana sunat adzan. Kamat mantong. Ha? Itu ka beudôh ureueng inong kaya adzan. Iban? Oh, sunat. Ureueng inong kan? Ha? Makruh. Empat golongan manusia tergolong keu bangké. Phon ureueng agam teuiek seuradong. Berarti ureueng agam mantong teuiek seuradong bangké meunyoe ureueng inong? Apa nyang dipeugah? Hai ureueng agam geuteubiet sira dong, hai ureueng agam kon jeuet timbak padahai. Geuteubiet sira dong, bangke kira. Ureueng inong leubeh brat lom. Boka, aci tapeudong ureueng inong ureueng agam, ureueng inong geuteubiet geudong, ureueng agam geuteubiet geudong, soe brok? Soe brok? Ha? Brok ureueng inong, ya. Berarti ureueng agam mah jeuet teubiet sira dong. Nyan bangke kira. Kemudian yang kedua, kira bangke lom, yaitu ureueng nyang hana meuseulaweuet keu Nabi watèe sebut nan Nabi. Nyan bangke cit. Nyan kan? Kemudian ureueng hasok azan. Ha? Dan dirafakkan dan dikeraskan akan suara muadzin, sunat. Meriwayat oleh Bukhari daripada Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'ah. Sesungguhnya Abi Sa'id Al-Khudri berkata ianya Abi Khudri baginya Abdurrahman bin Abi Sa'sa'ah. Sesungguhnya aku itu kulihat akan engkau, itu engkau cinta akan ghanam dan badiah. Engkau cinta akan ghanam dan wal badiah dan badu. Fa idza, maka apabila, nyoe dikheun kata-kata wal badiah nyoe padang tandus, ha? Engkau cinta akan ghanam wal badiah. Artinya badiah nyoe tempat sebuah padang. Fa idza, maka apabila adalah engkau pada ghanam engkau, adapun pada padang engkau, maka engkau adzan bagi salat, maka rafa olehmu akan suara engkau dengan nida. Maka sesungguhnya adzan itu tidak didengarkan, maka sesungguhnya adzan itu tidak memperdengar oleh yang sedang suara, maka sesungguhnya adzan itu tidak mendengar semenjak suara muadzin oleh soe teuma hana mendengar, oleh jin dan tidak oleh insan dan tidak oleh sesuatu kecuali menaik saksi ianya adzan baginya seseorang pada hari kiamat. Yang aku dengar akannya hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, artinya aku dengar akan barang yang kau kata, yang aku kata akannya barang bagi engkau dengan khitab bagiku, sebagaimana barang yang telah memahami akan barang oleh Mawaridi dan Imam dan Ghazali. Dan mendatangkan ianya Al-Ghazali akannya demikian hadis dengan lafaz, yaitu nyoe demikian, supaya bahwa zahirlah istidlal dengan demikian di adzan munfarid dan rafa suara munfarid dengannya adzan. Dikatakan orang, sesungguhnya damir sami'tahu, sesungguhnya damir sami'tahu itu bagi katanya Abi Abdurrahman bin Abi Sa'sa'ah, la yusmi'u, hingga akhirnya. Dikatakan orang, sesungguhnya damir sami'tahu itu bagi katanya Sa'id Al-Khudri. Teuh, la yasma'u, hingga akhirnya hadis saja. Kecuali bi masjidin waqa'a fihi jama'atun. Nyan baru na kecuali, Pak, apa? Dirafakkan akan suara muadzin. Kecuali di masjid yang jatuh pada masjid oleh jamaah. Berkata Nawawi dalam kitab Raudhah ka asliha. Wansarafu, dan berpalinglah mereka, artinya, maka tidak dirafakkan akan suara pada demikian, supaya bahwa tidak mengwaham oleh orang yang mendengar akan waktu salat yang lain, lebih-lebih lagi pada hari redup. Dan bermula sebut masjid itu berlaku di atas ghalib. Bermula contoh masjid itu balai dan semua balai daripada tempat-tempat jamaah. Dan jikalau dipedangkan akan jamaah kedua dalam masjid, niscaya disunatkan bagi mereka akan adzan pada azhar. Dan tidak dirafakkan padanya tempat akan suara, karena takut talabus di atas si sami'in, dan disunatkan akan iqamah pada dua masalah, di atas dua kaul padanya dua masalah. Adzan sunat peurayeuk su. Bèk meu-ép-ép ureueng adzan. Beuraya su. Pakon? Karena na hadis riwayat Bukhari daripada Abdullah bin Rahman bin Abi Sa'sa'ah, yaitu Abi Sa'id Al-Khudri pernah neukheun bak Abdurrahman bak saboh uroe, peue neukheun lé Abi Sa'id Al-Khudri, "Lôn kalon gata, gata seuréng deungon kaméng dan bak padang tandus." Teukeudi gata mantong dalam keuadaan teureubée kaméng ataupun bak padang tandus, nyan meunyoe gata adzan beuraya su. Karena setiap gata nyang teungoh tapeurayeuk su adzan nyan, meunyoe apabila ideungoe lé jin, ideungoe lé manusia, ideungoe lé sesuatu, kemudian isuôt, nyan jeuet keu saksi singoh uroe akhirat nyang bahwa adzan nyan keupada geutanyoe nyang meunaikan saksi ataupun menjadi saksi baginya si muadzin. Jadi jin ideungoe adzan tanyoe, kemudian manusia laén ideungoe adzan tanyoe. Seluruh makhluk-makhluk nyang ideungoe adzan tanyoe nyan jeuet keu saksi uroe kiamat singoh keu geutanyoe. Lôn deungoe hadis nyoe adalah daripada Rasulullah. Artinya, geukhitap lagée nyan bagi lôn. Nyan kheun Abi Sa'id Al-Khudri. Maka dapat tacok keusimpulan teuk inan nyang bahwa meunyoe meunurot peumahaman Mawaridi, Imam Haramain, Imam Ghazali, nyang bahwa adzan nyan adak keu si munfarid sunat peurayeuk su cit. Sunat peurayeuk su cit. Adak sidroe seumayang sunat cit peurayeuk su. Nyan muphom bahasa ureuëng nyan. Ha? Peurayeuk ju su pakon? Sabab nyoe dalil inoe peurayeuk su kon keu peureulée keu meungangu gob ngon hana. Peurayeuk su, watée tapeurayeuk su tanyoe, ideungoe lé jin, ideungoe lé manusia, ideungoe lé binatang, ideungoe lé bak kayée, nyan jeuet keu saksi singoh uroe akhirat, keunan peureulée. Keucuali bak saboh masjid nyang na jamaah, nyan bék peurayeuk su adzan. Gob deungon jamaah pun ta-adzan tanyoe lom, kan? Nyan, kan? Seumayang nyang luput, nyang tinggai. Seumayang nyang tinggai, teukeudi takada. Na sunat adzan? Hana. Nyang sunat kamat mantong. Bék na reuncana neuadzan. Meunyoe peundapat laén, adzan-adzan sunat. Itulah peundapat kadim. Nyan khilaf bak pham hadis. Karena Nabi na pernah tinggai seumayang watée nyang tak sengaja, ha? Watée perang Khandak, han teumé seumayang zuhur, asar dan maghrib, geuhôi Bilal, iyue kamat. Kamat tok, seumayang Nabi. Kheun saboh hadis, oh, kan geuyue kamat tok, geuyue-geuyue adzan na. Maka bak pupok dua boh hadis nyan, nyang kuat adalah hadis nyang pertama bunoe pai, hadis nyang keudua nyang kuat. Nyang peugah sunat adzan cit. Nyan nyang kuat. Berarti adak seumayang tinggai, takada, sunat adzan dan kamat cit. Meunan. Na hadis laén nyang tukang sokong. Rasulullah teungeut bak saboh uroe teulat jaga dan ngon sahabat, sehingga ka manyang mata uroe. Neutreun Rasulullah neumudu, kemudian neuyue adzan bak Bilal. Neuseumayanglah Rasulullah dua rakaat. Kemudian baru seumayang duha. Meunyoe seumayang luput na tinggai dua boh ataupun lhée boh, nyang keuphon tok sunat adzan. Ha? Bék teuk ata keudua jak adzan lom hana lé nyan. Nyan kan? Nampak, eh? Ya, na pertanyaan? Jadi kesimpulan jih, meunyoe seumayang nyang luput, seumayang tinggai, takada seumayang. Nyan sunat adzan dan kamat. Soe na seumayang? Oh, kadang na. Oleh na? Ada pertanyaan? Bék sang tu watée ka reuet deh, ka hana lé tapeuko. Hai luwa nanggroe, ke luwa nanggroe, wah. Nyang kaji nyang ulih na. Wallahu a'lam bishawab. Na pertanyaan?